Hello, my Grammys. Hola, mis niñas. Y ya sé, I look like a creepy doll. Yo hice este look. Hace rato lo quería hacer. I've been dying to do this look since last year. But you know what my problem is with this look? The eyebrows. I don't have no glue stick. I don't have nothing to put on my eyebrows. So I did my best and tried to cover that up. But I bet that if you get a glue stick and go over it, this look would turn out much better for you. So I do admit that the eyebrow thing went wrong, but overall, I think that it came out pretty good. Este look yo lo hice y mi problema con el look este son las cejas, estaba diciendo. El problema con las cejas es que no tengo el glue stick que la gente usa para ponerse y taparte la ceja. Mi problema es que no me las puedo tapar bien. Yo hice todo lo posible por arreglármela, pero ya vieron cómo me salió. Más o menos. Anyways, no creo que este look esté tan malo, pero si quieres ver cómo yo lo hice, y si te compras el, tú sabes, de eso de tapar la ceja, yo creo que te va a quedar mejor. Bueno, si quieres ver cómo lo hice, no te muevas. If you want to see how I did this, stay tuned. Bueno, como ustedes ven, estoy usando una guía para las cejas, porque la mayoría de ustedes saben que yo no me puedo hacer las cejas ni para salvarme la vida. So, I'm using this, I don't know what to call it, but it's just a guide for my eyebrows since I cannot do the eyebrows to save my life. And we're just gonna fill them in. You could use whatever color. I'm using black because the undertone of the wig under is black. Estoy usando el negro porque el negro me pega un poquito con el pelo porque como tengo por debajo de blanco negro, me estoy poniendo el negro. Y nada más me hice la mitad de la cara porque no sabía cómo me iba a salir. I didn't start from the beginning to show you everything how I did it because it would take too long and because I didn't know how this was gonna turn out. So I'm using the white to create the base and I'm trying to cover up my eyebrows. I know I needed glue for that, but I didn't have nothing around and I really wanted to get this look done since I'm planning to do two more. Y como ustedes ven, no tenía pegamento para pegarme las cejas y tapármelas, pues no tenía, tú sabes, ninguno alrededor y quería hacer este look porque me faltan dos looks más. Me tapé la ceja como pude. Y yo estoy usando el NYX Jumbo Pencil en leche. Milk. Just spread that around. Don't mind my face. Yo sé, hago mueca cuando me pongo el maquillaje. Ya, casi todo el mundo lo hace. Yo no lo puedo controlar. El color que estoy usando es el Supernatural. This is the Supernatural color. It's a beautiful black with glitter in it. It's perfect for smoky eye, or if you're gonna go out at night, anything. Este look, estoy usando este color Supernatural. Me encanta este negro. Es negro con brillito. Es también de Glamize. Quiero decir que es uno de mis negros favoritos. So we're gonna put this on the lid area and I'm using the bigger brush from Sigma. The bigger eyeshadow brush because this is like kind of doll eyes and it covers more of my eye than a small brush. Esta brocha, la brocha es de Sigma y la razón por qué la estoy usando de este tamaño grande porque como estamos haciendo un look de muñeca, este me cubre más el ojo. Me encanta ese negro. I love that black. It's so pretty. Perfect for smoky eye or if you're going out at, out of the town at night. It's just perfect. And you pack on as much as you like. I like it really dark. Tú te puedes poner cuanto quieras. A mí, sinceramente, me gusta bien, bien oscuro el maquillaje. Especialmente el negro. Tengo que hacer un look con esto porque me encanta ese negro. Ahora estamos usando el Sin City, que es de el Glam Rock Cosmetic, tú sabes, de nosotros. Y este moradito lo vamos a poner arriba del negro y un poquito por debajo también. We're gonna put this purple over our eyes.
Very much so, all the way up to my natural eyebrow because, I was supposed to open up my eyes. I still don't like the fact that I didn't have glue to, cover that up, but I did the best I could with what I had. Yo todavía no me gusta que no pude taparme la ceja. Eso es lo único que no me gusta del look. Y bueno, hice lo más posible de hacer el look como pudiese. Ahora me estoy haciendo una guía en donde voy a dibujar la línea de la parte de abajo del ojo de la muñeca y donde me voy a poner, como ven, el blanco. Ya lo hice con el Jumbo Pencil también. And I just guided down my eyelid. No, not my eyelid, under my eye to make it the doll-like look. And I'm gonna draw also a line right there where I started drawing on the purple. Now I'm just eyelining everything. And as you can see what I was saying, I'm gonna eyeline under my eye to make it look way bigger. Of course, I winged it out a little more to make it more look more round the eye. También me delineé hasta atrás para que el ojo se vea un poquito más redondo, como una muñeca. Ahora con el Jumbo me lo estoy poniendo otra vez porque parece que lo borré, no me acuerdo bien. Pero, oh, me lo estoy poniendo adentro del ojo, eso era. So what I'm doing, I'm using the Jumbo pencil on my waterline. Make it as dark or as light as you want. Lo puedes poner oscuro o clarito como quieras. ¿Qué estaré buscando? Oh, ya. Cogí un poquito de blanco, un blanco mate que tenía por ahí, no me acuerdo de qué marca es, pero me lo estoy poniendo como highlight abajo de las cejas de mentira que me puse y también donde tengo el blanco. So, just to kind of matte it out a little bit, I don't want everything too bright or shimmery. I got some white eyeshadow and I put it under the fake eyebrows and on my waterline and under. And this is Aries, este color Aries. I'm just gonna use it a little bit so my face, my eyes look a little hollow. Nada más me estoy echando este rojito para que los ojos se vean un poquito hundidos para adentro. Y lo estoy usando con un blending brush. También es de Sigma. El link de Sigma va a estar aquí abajo si ustedes quieren ver. I'm gonna put the Sigma link down below in case you wanna see. Now, time for the fake eyelashes. Ahora nos vamos a poner las pestañas postiza en la parte de abajo y me voy a poner la otra en la parte de arriba. Bueno, aquí como ven, lo único que estoy haciendo es poniéndome la máscara, el rímel, como se le dice, para a juntar las dos pestañas juntas. So what I did here, I used the mascara, blend my eyelashes with the fake ones. Ahora me estoy haciendo pequitas. And I'm just joining some freckles. And now I'm looking for my liquid eyeliner. Estoy buscando mi delineador negro. And we're gonna join some cracks. Y ahora nos vamos a estar dibujando unos huequitos para que supuestamente se vea como si estuviera rota o quebrada, como ustedes le quieran decirle.
Y yo no me estoy fijando en nada, estoy, tú sabes, imaginándome. I'm not really using a guide, I'm just, freelancing. I'm trying to figure out where I want to put the next one so it doesn't look like it's too much. Y estaba buscando en dónde me la iba a poner porque no quería que se viera como si fuera demasiado. I should have stopped there, but I didn't. Maybe that one is too much as well. Creo que esta fue tampoco, es como que demasiado, ¿no? Bueno, espero que les haya gustado el video. Ya terminé y tengo una peluca, claro. Gracias por verme y nos vemos en el otro. Thank you for watching. See you next time.